Sir. Cardong, sir. Cardong. Carbing long life kelang ratun doan. Pinini tum carbing long life pen non mat ke doge di furong supi. Ili tum kacing honai ini ke tenai. Ili tum garnam kereng bol dalang litai nudlo. Atema ili tum karbi alama kige. Alang lista me sia level an nang apalidun. Anso se karbiak akai alam aki. Anso se ke pacan je pan. Alang li lapen. Karlitang lamet guru longkam teron alang litum kacepaduk nai abang puatum lo longkam teron mang litum long avelus tami alang li klem cepaduk tekang amu non pudai litum tengne nelang lasi ilitum ke karbi ilama ki pulote aprange oreli si litum elampen lok si litum pacan pon lo kabir ti pon lo api piju pen ilitum karbia khai tumta script do nangji pute iri script aputhak pensia lang litum chukedam tang 1903 aningkan missionary ahin pen birta pula bangso aluthui ke tok pangcheng lo lage roman script lo aprang litum ke purvi script assamese script litum elamaki tok ponbom pijo pen langdam lu pulote kamrup ke non puta sama script sia lang litum en pon bom lang lapen ilitum pijo pen ke karbi apex body mate ilitum penance body lo karbi lamai alang litum patir pi ponsi penangan karbi dictionary pen cenglok alang litum son si kacepaduk si pini roman script si tame ilitum non kipu parlamali ingdeng thongke bracket thom karbi lamai lan apor nang litang lo la alang li pen le litum non ke wangji karbi lamai aputhak non ke talon ponji labang so mai pi aputhak alang li pen le ahirjume johang ponona sar nang lihin pen piloning jeji non ke wangji ingdeng thongke bracket thom karbi lamai aputhak ingdeng thongke bracket thom ma pinang apor dolo ingdeng thongke bracket thom kidoji ke bokulia mane olong komaji pulone thoi hadaksi padoponi eta beta ke long no tanalitum lang somisis karbi khepan nalitum asong pen nongsu pachetan ponji apan neli hem wang lo nelita ininga rong lo tektheda sita ahirjume ke neli pipe bang arnam si ahok lo nelitum ke ene la pugane chor sita nai tum wang lo non karbila meta pan ahirjume pijipu neli jakong awi neli sojenga munit sita neli ninga rong lo tena tum wang lo ateke neli tum karbila meta me nangi pulang su do big nangi pulang su kimata non ban ningkan trokap dukai lo on 1966 aningkan inkoira troksi mars achiklo kene husenelitum ke sengcheng non la pen ke ake hai non chiwelo long kam teron pandeli la pen ke nang so bang do mohon sing teron penceng lo rulening ti o dopik lo ako ake hai tum kene donrang rong PCM joy sing doloi pen sarong pi ale tum ha horizon em sarong pi kado kawetane tumlong chilang pet si akai sotro sing teron telang sohodo sotro sing teron te advice nang kipit lo dasine tum karbia ke mo mon pet sta mane literature lamet pangchu ponji ba written literature padupon nangi plote isi
lamet bang kape kaya son seli tum tak langsung seng ponangi pu langsung alam ni tum matalo da sia ke hai cowa jo sita longkam teron langli ke cipaduk pek lo ahok lake non pudan ni ke teni uni longkam teron langli si karbi anglong karbi alam pen loke chali textbook binai pualang li hello ke tok cheng balong tam hidi hello ke tok cheng lo LP school ke tam hidi hiniang adeng ke dhorana nong pi ben atok lo kado ko chelang persi langso textbook ke tok alang li hello langso okol textbook tok chot kali literature pangchui pura theke lamet hello ahok ke karbia khe ba kape khe ta lamet sita ala hello khe harchi adak siklangi non pudan mase bonglong terang ake hai non lamet pu bonglong terang jongsi rukasen adamasar tokte pu sonte nilitum langso atomo bala bangso khe harchi ilitum non ke long sungkrung pu pudan masi hai long atumuta bonglong terang jongsi langso tok pon pedat puasonte ni tum hai long teron atomo the classic literature karbi language langso literature ta ri tum long tektelo lan langso kitok do ko kaposin langso non da khe harchi hadak pendai litum rukasen lokhi ke plang noi karbi ke plang noi birik ke plang noi hanso ke plang noi thap ke plang noi lahai kopeni ba jirsong kopeni lahai jirki dama tomo kopeni alahai karbia khe harchilo da halangso elitum langso written literature bonglong tokte ason telitum langso non akhan ke kiri sungkrung po la si la lamet ke nang koklo la si langso lamet ke to kaphan ba langso lamet kabuchi ponji aphan mei si ke donangi langso matha ponselitum halangso 1966 ganingkan nitum bangkri sine bangkri phobagdo la asabo kene committee seng sinelitum langso hot ke seng duk piklo ne langso sir ande laso kaching vai hut kuna koma dim long lo koma hem long lo la bangke aprang CM mana dak da CM quarter do non members taladung alang so barim hadak dorina nong pi hadak chamber long sinelitum langso hadak si mai ki do ateka long sut ke nonason di purong supia son dim klong ave pik kemati dim si ave dat ama si ama boha long si hadak si drawing room long si hadak si ingni prong si itum ko son ma po chingwai cheng lo lege si dalam beta mai pi ki do cheng ke 1974 aning lege first president ke lage dunia menung pi pansi mei pu ke bad sita langso mei ke cari pon hut ke longkam teran si mei pu apan chilo aron neli panet thek theda sen neli ke secretary ason lo mane chunbang na langso ta ini tum kupulma presiden apan ke kupulma karbi alam pen ke kirji secretary phane karbi alam pen kopima ki waji por longkam teron panel tum members telong si do po jo pangthang la hai alam kene po mei phule pinang chunbang le pinang kong chunbang la ke mo phia ko kene thulo la hai langso alam langso kene ha langso si nel tum la hai kene te law son si le tum ka so aro bostu bang ke karbi alamet pachuni plote bane ketok written literature poezi plote grammar avipin vyakron avipin grammar avi plote kusol karbi atoma grammar nang te grammar puge dolo sita karbi alam pen lam the kupiloma lamjir kupiloma noun kupiloma verb kupiloma adjective pronoun kupiloma affix kupiloma lahai karbi alam pen ke war
nilitum longkam terang itum bangini ajo lahai kene po karbelam pen la pula pacithang na la pula padu nang pusi langsung ke toksi la siako karbelam kurut pu first grammar ni tum ke chok ke teng langsung pisi grammar nangi lapen ke dictionary ni ate ke dictionary ta toklo Wakar sahab toklo Wakar sahab toklo 1925 aningkan Silong pansis langsung publish lo sida Wakar tok ketok pen bete akonon akimi non ovekimi itum langsung dictionary kitok aren asapu pangso ponang ibu si akone itum ada kene cisik lo ngelasin non ke dictionary kitok bang dulu non ke dulu mepik kitok bang dulu nasi labang so keceng si hot ke duk prat ke mata duk prat ke hog ke unil rum si cini lo non kali tang longkam terun abdelo sita nilitum bang ini cipaduk pik longsor kini lan solo nasi non misal lo non kalbi tum tanon ke pinang kitok kilang bang dulu kipuri tum dulu sita kitab kitok cot ke kali kipuri bang dadu unang kipuri bang jong siawe kitok tum tok bompo publish bompo kinam bang ave pulote ala kitok tum ta cipaduk nak po langsung bang ke kalbi lame tame ahin penta rata tum ta langsung bang ke puri tek noi pak kene kitab kalbi kitab klang lo pot to nam nang pulang so aning bangke ili tong chirung ponang polote langsung lo teng ke hala ketok kelang tum ta isian aning arong ponpo aning the ponpo ako karbia ke la written literature ta si development dupo langsung sini mata Todo lang solo jita 19 non ke kwan lo 60 and 60 years lo. So ke jeng pen non an hisap lo te. Sita non ke ang deng kom hek lo ang bo molom mana mit mana me pia vedet. Son pen mat la si asabo kom lo sita ke jeng si an kan pen matalo te 60 years dukolo ningkan trok kep dem. Halo sir, ilitum sarapan ke elam tesi igdar lo ke curuji phanda same alang ligar nam ke renga teng lo ilituma kheye phan ansu se lamet lam chonga hin ansu se na ke bor ipi alang litum joparni jopada alang litum ka bor ipon hasut ke litum karbi intellectual ke thekeri tum da dure pigan lang same alang litum ka bor ipon kalitang long kam teron pen alang litum ingi rap chom jopang thang alang litum atimai tum ilama ki ke orally ke dolo sitame scripted bang avelang halasut ke sasila sohormu bang paduji phansi alang litum bori ponlo thema penangana tesere ke litum ingnam pia jo tesere pen ingnam ilitum ke haku ke karbiatum ke ingnama josi ke do polote hem pen chenglok asona hormuan ke litum elama ki long dolo sitame penangana hormu non son alang lining je president aphan ke koson sil tum ke president pormuda chibak bipin lang asut ke sona se apel da ho train da ho bus ta hol hai ke non apisi litum ka chini don lang thala sot ke litum la hai huya men ka be same la hai men same scripted donang ji puselang litum bori ponlo la se la meta mai karbila meta mai same asong alang litum seng ponlo pinilitum thongke bracket thomang dengan same litum talon ponlo la se litum alang lipan ke kai ke mata churu pon vernang ji non ke kikria por ke sara por setame hakung chin lang alang like non tara hing tang klong lang an su se pumen pulo ache the pading lo nang an su se lang lituma nok hum don aben same an su se rengdok ring ni padolo nang lapen ilitum ka tuk vis tame alang lipan kai ke mata ilitum akeru pipa jir veknang ji pen kai ke mata churu pon veknang ji arna ahirjume hang pinang ji lapen mopen sar kening ji son ilitum kitab ke tok bangke nang klang bom lo ke thekere tum nang klang bom lo same sar kaning ji son ilitum karbia kitab ta ansu se
pacan nang ansu se pacetang nang ansu se support dun nang pakemang pen anu tin adon tin pen same jong sinalitum lamera mai along dun polote mate Karbi Youth Festival along le dun poseta me haladak Karbi aluthui akulat doji haladak elitum epagwe setame elitum namdun nangi lake elitum anutin na contribution lo son lo polote ke tokatum ta ansu se bori ponpo lasi sar ke non ke alang li non hela anta ke cho ke sang na ya polo lasi sar nang li hin pen ki jusi Karbing long ara da phan lamai namai puthak ko pila ahirjume na pajir dunji nili apna pulaga ahirjume nili pajir thek the tegan nili anam kali nili ke kali ininga klong pen ininga rong lo Karbila bedame non bokule ghat olongkom aji along dopo Karbi ke tumta ke tokelang tumta kipuri tumta dak ching sampo ninga rong pen lang po Karbi ke lamet pangchuji panal tumta isi contribution pidun po lasi neli non lametame keciru kecakini pon kecari pon atom pantaneli ahirjume pilo anam an sosial antom jakong papinang laben ga Karbi ke apanta neli hin pen dak neli pen neli rata pan ken neli ga ahirjume piune ateken neli Karbi ke pan ningkan kimi akardom an sosineli kipitek je kardom suri nali tum pan kardom Karbi ke pan pajadik lo chur parlo sir kardom non nilitum ke do bangke di furong supi matela da ke inglong cherop putapu helitum Karbi lamaki ilitum anso se ilitum akai lamaki istami international level an ilitum hirjirahin punon story writing punon script ahin ason script ahin punon lapen kaprek akai long stami kachirap dun ilitum akai pen stami ka represent dun alang li kai ke mata ka bor I alang li tai nudlo elitum Sar Rongbong Terang Karlitang longkam teron notum awi apike alang litum ke nonapi a generation pule pude tahenonilo athema hala tuma wi hudbanke orelilo same alang litum hudbanke a dictionary pen chenglok ke tokelang pensi ke paklang abang phutum lo lasila so ka cepat duga joini si India pen anong ge thenai ke thom pliang bong pen ke Padmashree tai silo la seli tuma khei pen stame adun thu Padmashree ke long ke lang li sar thonnesoring ti lo la pen ke cheng si bang ke litum ka ching honai Sar Rongbong Terang alang li phansi Padmashree pajir pono li tuma khei pen ke bahini polo te li tuma share rup ke alang litum lo la si non nang ke li ji Ingdeng thong ke bra ke thom la bang so Karbi lamai namai penang ajak dulu la penon bang ke volong koma jilong sialang litum la bang so mai pi talon ponik po la pen la bang so ke talon along alang li hin pen setami ahirjume cho hang pono na tang te nang li lamet aputhak non ke wangji Ingdeng thong ke bra ke thom aputhak nang li hin pen PPC Karbing long ara da phan ahirjume pajir tunik po kardong nardum Karbing life and nili hem wang si non ke wangji thong ke bra thom Karbi la mera mai la sonen kana se ka mai la so puthak ahirjume nang ka hang kilak ni long ke bang apot ningarong piklo the Karbi la met pulonte ilitum ipi Karbi la met alam sigini ilitum kistini la si Karbi ang long tele Karbi do kali asamang long North East sama tu tokan uta Karbi atum tu sedai metang elam ki jong siawi pulotong te khai bego ji budun itu sungkrung lasi nohok le do sama ibi Karbi alam sejeng ji wer je phang ji chini ji phan la ke ja pon bang ke Karbi lam bela mai hello Karbi lam bela mai ha ke cheng long kam teron Kalitang long kam teron la pera ko itu ko cheng honai
Profesor Rongbong Terang Padmashree anong egelong abang alang tung cipaduk si ilitum karbi alamet ni suri da paring wer Japan kapang tang wer Japan salang tung karbi lamer mai seng lo lasi nilihin ben alang tung pan suri kardom ka churu pajir lo laben pineng aneng kan same thong ka pra ka thom karbi laman kan se mai pi ke olong kerna ji along si duji pusi reception committee hin basame alang tung thang lo la pen karbi lamer mai tirjung atiria mai pen same pangdak lo lasi la so mai along ezung karbi a khai karbi alam me ka cheng hon korte eng jira antam na hok le do same pirthin hok le do same la sorni bangke wang pen me thang karbi lamet balki me karbi alam ka chan ya phan nang ji turun bu se nilening nalang dong han chorulo choningri lo laben nile mata apor chmc la sorni edun pen arong aji mesen me at pen so thongkep la ka thong karbi lamet mai mesen pen ke pachun thek ya phan jab turun holona rete jatap nun po angse nili alang tum reception committee in besme pakar bila beramai tirijung amai arotina korte engir apang tame kong mai phu pen kongchun bang chenglok asal reception committee tame mai phu pen kongchun bang chenglok alang tum tin korte engir apang tame ke paduk akorte adom ban ning klong pen kardong ka churu pajelo Churupa Kardom karbiarat ke do anaphan ni pialam ni jinghon chinam non ke wang ji ar koy chiklu ni phaing koy rapli la pen ing koy ratroksi an la sino ne phong karbila mera mai ki biji lake bolong koma ji mate bokalia ghat la siwang peton karbiarat ke do anta ilitum hadak alir acham mate lamet lamcho ilitum an susi pachan dun lonang chithan chimum dun lonang la sinilihin bantanang litum han chuning reglo kardom ni pialam ni jinghon chena kardom kaduga via phanta ni phai ingkoi rapli lapen ingkoi ratheroksi ar koya chiklu bolong koma jialong la mera mai paduponji ningkane sekpen la sikaduga vi karbiara do ana tumhan sidami ilitum dun pen ardi pidunang pentining chiparong dunang lasi haladak nili sitami chitong lunji nang litum an sitami wang penon chitong nun rapena kardom roksi an Kardom kadu kabe karbiang longarat atum hastame non kebangji niphai koira pli mate niphai koira troksian lamet amai along kadu kabe karbiang longarat stame na chitong don peje phansi juni riglo kardom ilitum pachini bang jok plot lo ilitum uwikimi lun lam temo kapacit thang ansu se luna hin pirthe dang pachit thang abang phulo ilitum kaching hon nai sir bijoy lekte okay alang li phans tami ningkan kimi kardom ni tum karbiang long live pen ali phanam pajir poning lo lapen non ke wangji ingdeng thongke bra ke thom labang so karbi lamet amai di ilitum ke kopai ke me non bang ke litum aprang ke kaprik script si litum en lo tame non pijo pen ke romance script pen ilitum karbi lama ki anso se international level ke pali ji phan ilitum karbi dictionary pen chenglok pen non penenga sengkanan bang ke thongkebra ke thom an seminang lilo polote nangli hin pen kupilo ahirjume pidunji karbi rada phan te kechengsi nangli phan choro lo nangli dak nili hawar pining lameda mai ki duje din nangki humri apot laben rada phanta ne pialam ne chinghon chenam abang sokardom pajiri lo kardom mlalo pining nili tuma hawar sidolo bolong komaji mate bokolia putapulo asi ladak nangi bi ke nili tum lameda mai tim do an phanta ni tum choro lo ni tuma hawar si pining nangi bi piponapot labang sola met non owe ki mitum damit hek dun long po ba charlie dun long po ladak karbi alam karbi jutang ang ton jutame la sinili ke chuning ri bang ke lamed amai ke bilo ta rat tum han si chuning ri po karbi ang long do anarat jutame dak ni litum ahawar lo volong ko maji dak na humri go 24 25 26 27 la ni pli ke rada phansi labang so karbi lamed amai ke panong lo la sinali tum kadok kavita ke bang eji phansi lapen ladak
program tin long tami alira cham nang pidun ji phansi nilihin ben nang chuning ridun lo nang litum ahoi pen jasemet kopilo puji dak kecepat tirika mamai mai phu tum phan alang litum kacepat duga joine pininal tum hawar nang lihin pen pilo alang litum phan kalang lo ladak lamena mai long mai phu chun bang la penon tirika mamai tum ta mai phu chun bang alang litum je paduk piglo nang li mo pen survey lo bon ban nang li non latang de tamen nang li survey tha non kim bom bong rang pon bom lo alon do jodji alir do jodji la pen lalo alang litum je paduk lo alang litum alogot nilitum tame kadok kaweta che paduk dun lo pasi non bangke nang kelang dun karbiang long rat wang et pen an susi karbilamet pacing thur tunang la an susi paprang tunang pulaso chuning ri pen si nili nili hin ben aku chuning ri tulo anda non la bang so lamet amai non bang ke thong ke bra ke thom polote la bang so jutang aklam prang bang ke da ke pathu ko pene pwd an irrigation andar sido same non bang ani tum chini dun polote karbi risumi so rongaji mate ladak volongkomaji jutang hawara mai phansi panong ponlo pu la bang so puthak nalihin pen pilo ke rupi pajiri ke chengsi ke litum chief lo itum Dr. Tulira Manghang CM sir dalang lipan choru nang ji la pendang nilitum dak EM sir moduram lekte nilitum ko pailo alang liason EM itum dak nitum hawarlong nitum langferlong ke long ke asi sports of han ke kaprek hala tebokhet lo hello elo kithik pidolo hadak la pen ladak bang ke la itum heri tu hansi panang lo karbi jutang asong to mansi labang so feel bang enang panong pilo labang elam the ben gero tek thelo ta la lo ninga chingsam dak lang ferarat alang litum phan lapan mesen akam nang klem pi thek pot ke jutsi delegate satum phan pilo nang lihin pen puji delegate satum phan ta nilitum ki unan ke nitum mahin pen chisik pon lo pasi alang litum phan ta ning pau e pin thang pasung se pin pen ladak nitum ka receive vi phansi chisik ding si dolo litum kaching honai ning kache thenai litum kaching honai lon se po sar bijoy lekthe alang litum hem tun anso se phomen phulo kache the pading lo nang anso se ningkan ki mi di 2025 pote labang asia generation lilo pote anso se nang li lun lam anso se international level an pali don thekji phan ne dum karbing long life pes tami alang li phan arnam ahirjume pajir ponilo chor par lo ke labang bangke chong mai pi kangnia dim lo mate conference hall pole pudam da mate mai pi ke do dim pustame pudam data heno dak churu pon nangji le tum non ke do bom sarkar tumsi labang so ladak jasemet volongkomaji labang so ke patwa klam long non bangke dak jutang hawara mai atirpi mate ladak volongkomaji jutang hawara mai tum hansi labang so aklama bangke alang litum hansi piponik der lo lapen kaprek jutang asong atum sitame ladak kaprek khai tum jong si ladak program bg pu sitame alang litum bensi cingki je than padunang kokola son dak si ladak sarkar ke charipon alang litum kaiki mata program thepo phan pen jutang aphan pu alang litum labang so panong si non la so stay sitame kim rang pon lo non ke is almost tangelo dake color ki with pen chenglok litum karbia pattern pen chenglok stage along the me akenang so don stame non ke tang thai son se theklong lo du we pen dak surisi amuluk jangji labangso lapen non ke bangji labangso karbi lameda mai phansi non bang chi sik sedang pon bom lo langte ilitum kang ton pen ko ppc lang litum ke claim ke dama lai stame litum amor en ponina non nilina paklang ponji ke lama kang thur adim lo litum karbi lamai ramai labang so lama kang thur ponji amai phu pen chenglok ali sarpo chup halu pote ladak pen sialang litum jola sonsi ai sia replica lang litum sia symbolic lang litum karbi symbolic same selam pon lo la nili phike la no theng pi symbol do lo penalang litum kam claiming bom lo la sonsi sai bang ke penang an deng pon bom lo thema apora we pin lo same apora we pu same alang litum dak lamai ramai aruari matum alang litum la pen ladak tirika mamai tum penangan kache padu joine si non bang penangan na thek litum thek ponong lo sonsi
isi step by step alang litum lason si selam si hem theng song system se alang litum selam lo lason si alang litum non color bit pon bom lo ke klem bang phutum se alang litum handa churu lo di elitum lama ki anso se alira lon jasemet labang so ingdeng thongke ro ke thom labang so karbila mai ramai anso se mesen mi pen ke pachun pon thek ji phansi alang litum chisik chedang bom lo lason si alang litum jo cek pensil lang litum la son si hem theng song selam lo lang misen lo non mat ke la lo ta kapre kadim long lang lam thuna na la nili phi bank ke halu hi sarpo tu mata lo hi matum jong si kewang pen kaching ton adim mate la dang bange sia maru son si lang litum kim rang po la dak sia lang litum ali tum han wang ate dak si jingki chethan padu pong ke la dak pen sia lang litum man ho la dak lama kang thur ajai meglong stame dam pali nang po tangte litum kapre kadim aku lang nam thulona litum terika mamai kongchun bang penceng lok alang litum reception committee long members side lo chun bang penceng lok nasi alang litum ahin penle non kewangji ingdeng thongkep ra ke thom karbila medamai labangsu alang litum kachisik cedang aputhak kachisik cedang aputhak ang ton pen alamu alang litum lenang pathan don nang ko pipi sia jai meg non ke tang ma pen ko pipi sia alang litum ke claim pon nang ji silang ma pen alang litum delegate satum han pitong puji ma karbing long ara tum han ko pisi puji ma lang ton pen tang te nang lipan na bang sur logo ni leng pajir po nang le leng ton pen than pajir ping poning na aprangsi kadu ko bihanta karom pajir lo la pen la Karbiang Long Live nang litum pala news channel Karbiang Long Live news channel temang sami nilitum la ingdeng thongkep bra ke thom la bangso karbila met amai reception committee anathu penitum choro parpik lo nang litum dakan la sonang gium report lalo non la ingdeng thongkep bra ke thom la bangso la met amai tri pemai bang dak litum volong kom aji long se pining bang ke bang atri pipen pathik pon lo la son nilitum han tirikam amai seng non pu tiripi amai tum nang pu pen nilitum te la tirikam amai seng pon pen wang bom nang klem bom pen nilitum pini la panang deng nang le lo la se nilitum penaan ke chisik cedang pon lo 70% nilitum kambang patang pon lo ate modak nilitum ke klem kedam bang ningarong pik la son sona kam ke klem long tanitum kopai lo pu jematha ponse la sedak nilitum langfer pus nili pupo langfer long mateta volong komaji long rat tum stai nilitum long nang cirap ceto bang thiik pik rong asar amai tum ben cenglok rong lagang bura anutin tum stai nilitum nang cirap dun o la pen kaprek dak organization tum stai nilitum la bangso la meta mai long koson se met mi phun pen koson se la mesen pen kichun panjima la bangsolong bangke kachirap thiik pik la se la bangke nilitum la bangke dakke lama kang thur dia dim lo last time nilitum ka committee dolo la soka punai pon bangta la soka punai pon la ke la bangsa committee la ke akon menor lo la kalang li baiting timate teran gunda pu nang gunda chini lo alang li selabang ke alang li idea teng mes labang ke dake bonda pon lo alang li jungjung aning ke matha pense la pen dak bang ke jambilia thon doik po flag hos la jitu malama kang thur jani bang la pen lapu bang ke la dak bang ke kachopha pon alu hidui la bang sola lama kang thur du lapu ke la alu hitum kang ni adim lo hala puta lo son thak se hala puna thu bangke lake department tum lake exhibition phano 11 department bangji pusalang di tum department tum anathu pen stame ma karbela autonomous council pen nilitum banang pachini lo la soteng pen department tum stame alang litum da kam chiklem pon bom lo hala pu bangke lake dondri stame tang kai lo ekdom me pon permission ji busra dondri ka slam tum stame alang litum la so bang bor ipon bom lo la pen halapu bangke bog stolo halapu na thu bangke bog stolo la pen nilitum la ministers bangke la lo kimponik bom lo halapu bangke la ke gulat lo la pen nilitum long kapek dolang kasih sik pon gila se mane kitong se tek thilo yo bor ipon bom lo la se nang litum mas tame choro parpik lo la bang sodak nang ka humri pon potge lapuna thu bangke selfie point po halapu bangke dak selfie point hodak longni duji halat la isilo
halapun so non dopo da selfie point bangke halapuna thu bangke nilitum tirika mamai pense selfie point bangke bonda pon ikpo angke halapu bangke bang jungjung la bangke alang litum dak bangke anam en ponji sipu ko mama sada selfie point long latum selfie ka chen nama halatum pen latumang anam en ponji sipu la pen halapu akera he mate tingkidip halap so hembang ke lake ahin pen kewang ji jitu delegates alang litum lake kedo dim lom halap puta nilitum PSRT se hingke hingpon eji nona ko bang ke halap la sope bang arlo lake hingpon lo la sot hak nilitum PSRT lai hingpon thulang halapu bang ke volunteers camp lo lapu bang ke office lo lake volunteers tum office lo angke lapu na thu bang ke medical tum dopo medical sub community tum dopo nasi nilai dak tirika mamai kong chunbang anathu penta dak solang do karbiarat ke to an phanstame chuning ripon lo jat dak alir alon nang ki pidunji phan ahin pen stame nang chitong ji phan chuning ri lo la pendak lang pherlong arat phanstame nang tuma channel pen li chuning ri lo mane dak an se nonak kachirap ko an ma an se nang chirap dunji phan se nilihin pen chuning ripon lo lapen nang litum hanta channel hanta churup perfect lo